Hello guys, amasa hampa lou kap ma kachena kolbu lei chu ahin tun. Abon chikei in apah gam te. Apai jong phung khat in pai ni pai thum apo uvin. Pai khat po jong aumin. Pai ni po jong aumin. Tulai tah a hi, tulai tah vang kahepoi, masang jep ma chu kolbu pai khat na Tuibong bazar lah a kho 30 a kicho hi. Mot ho jong ahi ti gam tai, ipi natiu ham chu hi. A rocket launcher natiu, chang natiu ham, ipi natiu ham. Tuna hi anoi hampa ho hi kaga vat de hi, che hampa ho hi. Hi. La thing phung pah hi hoi. Ipi thing ham. Pahcha toh kilou e. Chilai lah a hi le masa kani thot nasa u ahin, ajol sel sel in. Vakhumit beh ho chakhat hi um hih le jol sel nalai ding hi. Hiche vakhumit beh ho hi hampa lou a kikap jong le thi hih in. Ipi kikap khum le thi diu ham che ho. Nahon ipi natiu ham, keihon vakhumit beh kati. Cho hi um hih le, ale hi jol sel tho nalai ding hi. Lai lah a hi le masanga ana kithot man lou. Aham khatvei na kithot na, nivei na pa na kithot man lou. Tuni kaga vat na ahin. Lai lah a kavat chai nasa. Naho hi kavat lou na. Khul lheh jeng te. Kolbu toh hampa jong kibang deh deh jeng. Cho hi ipi jeh a kivat ham iti le, kolbu hoina ding khat ahitan. Number 2 na a kolbu kiladoh nung le akhul na lou ding. Anung khul na lou ding, ahah na lou ding, alho hah na lou ding ahin. Number 3 na a thupi pen chu kolbu ho hi ahung neh phat teng le jana te hat na lou ding ahi, avel hi kilhou theng ahi. Jana te kiti le lou bol hon het diu hin, ahethem lou ho dinga chu. Jan mit vah ho, jan vah ho, amit lot ho ti ding hitan. Ahung neh phat teng le amaho hat na lou dinga hi kavat theng ahin. Hei! Ei, ei! Ei! Acha, acha. Kipan tauva hila. Kisei chai nailou a. Chiho hi kasei ahi. Ei chiho um na lou dinga hi. Kasei ahin. Kavat na hin. Kivat chai lou laiya kipan tauva hila. Anoi lah chop the tho lha jeng tauve. As. Hung ma vat jep di dan hi a. Jong le tun jong agei nai pon. As, cho. Adang ho jong. Ani aphat lou tam jo nalai in, khat le ni ni aphat ho ani chai. Chong hi a try o hi, try abol le ni aphat lou lai jeh a hi nga o hi. Chute ni vang hi ni aphat dan ahitan, phatah in achai jeng tauvin. Ais. Nangai a. Nangai a. Chiang abol chu o. Chiang abol chu o. Chiang alai sese ni adoh ta o. Cho loipi hi aphagu hi be jeng ve. Kalunghang le poison kakoipeh diu chu. Lai lah themkhat ani aphat masa sa ho. Cho abol cha tauve hi kati. Cho um na lou dinga hi kivat na hi in. Tun jong ani um, ani kipan tauve. Kei sanga amaho joh hi masa dan ahi tauve. As, chute ni chu phatah in achai jeng tauvin. Hile tuni vat chai teitei ngai tai. Chulai kah bou hi vat ta. Sese hi kavat chai. Lai lah a akhol jep tring e. Lai lah vang hi ni aphat lou lai jeh ahi. Ani alou lai dan ahi. Chiang kipan. Apan vah dei tai. Mot phung ho jong hi doh soh gam tauve. As. Ti dan a chu. Mi apan jeng u hita amaho jong kisei vang. La pang a len e. Bomb hi hen lang. Meitei te lah a kikap lut le nasa tho de. Hey, guys, kivat chai doh nge le. Ani aphat lang le, apai he lang, ajoh lang le, khatvei, ani kap kit ute. Dam seh seh ute.